Aquí vamos a ver una lavadora Mave de 6 kilos Aqua Saver Green. Lo que pasaba acá era que cada vez que llenaba se inundaba la parte de abajo, o sea, se caía agua, tenía una fuga, la cual queríamos sacar nosotros el agitador o paleta. Y lo que hemos pasado a hacer es sacar el tambor, que tenemos que cambiar la transmisión. Y como no se ha podido sacar el agitador o paleta, hemos intentado varias maneras de sacarlo, pero no se pudo. Se optó por cortar con amoladora y hacerlo más con cuidado posible para no malograr la parte de arriba. Un poco más me pasé. Y este de acá, esta tuerca, al momento que salió esta tuerca que agarra el tambor con la tina, no sale igual que todas las tuercas. Esta tuerca, como no teníamos la llave, lo hemos intentado hacer un estilzo. Lo hemos cortado porque no entraba la parte de acá, era muy grande. Y para aflojarlo, lo aflojamos para la parte horario, ya que las otras lavadoras, la Samsung, LG, siempre se afloja para antihorario, o sea, para la izquierda, y este es para la derecha, que es horario. Y así logramos retirar la tuerca. Sí tenemos llave, pero la llave no nos daba la medida. Entonces llegamos a sacar el tambor con la llave Stilson. Ahora, para sacar la parte de acá arriba a la parte de atrás, lleva unos pernos de acá que sujetan este lado y el otro lado también, y este lado, en la cual lo levantas, levantando sale, se abre. Y si quieres sacar la parte del panel, saca los tornillos de acá y el otro que está al otro extremo, y levantas para ver, tal vez ha ocurrido un problema, o a veces se llena de cucaracha, o se mete también pericote, rata o un roedor y hace su nido por acá. Muerden los cables, hacen cortocircuito o malogran un componente. Y acá, como vemos, está limpio todo, no se ve ningún daño por el momento. Vamos a revisar también profundamente eso. Acá la lavadora Mave lleva con un circuito integrado, pero ese es el presostato. No lleva así como los demás, lleva un presostato acá al costado. Acá está lleva con la tarjeta como un circuito integrado que manda la señal cuando está llenando, está vacío. Es este acá, un presostato. Para medir la presión del agua. Ya. Ahí levantamos. Todavía no vamos a ver la parte de acá. Lo primordial ahorita es ver la transmisión. Sacamos acá. Esta es la parte de arriba. Tiene acá así como ganchitos, como ganchos que sujetan. Tiene la parte de todo alrededor.
retiramos, ponemos un costado y levantamos el tambor para poder retirar. Hacemos unos movimientos a los costados para poder retirar el tambor. Para arriba. Acá lleva una arandela. Después de la tuerca, y acá también tenemos otra arandela que va para que se siente el tambor. Aquí, como vemos, también falta hacer su limpieza, su mantenimiento de limpieza. Este también igual. Está lleno de pelusa. Y acá igual revisamos sus dientes. A ver si le falta alguno. Y este le vamos a hacer su limpieza. Y este también tenemos que desarmar. A ver qué estado está. Desarmarlo. Y por qué estaba chorreando agua por la parte de abajo. Algunos optan con cambiarlo, la transmisión completa, para que tenga un buen funcionamiento y dure más tiempo. Pero aquí vemos el retén que no se halla bien, tal vez se ha malogrado, o acá en el eje tal vez se hace como una pista, una ranura que se desgasta con el tiempo cada vez que va lavando. Cada vez que hace ese movimiento va dejando, y ahí también se ve un poco que hay una abertura. Tal vez por eso también seguro el agua está pasando. Hay que ver si se puede dar solución o comprar otra transmisión. Acá la transmisión está a unos 300, 350, 400, dependiendo de la tienda también. Eso quiere decir que son como $100 por lo menos en Estados Unidos. O sea, $100 en moneda estadounidense, para que tengan una idea. Y acá también vemos cómo está carcomido también el eje. Vamos a ver si se puede dar una solución o cambiarlo por completo, que sí, para nosotros está un poco caro porque 300 soles hasta 400, uno nuevo. Pero vamos a ver si se puede dar solución, si no lo cambiamos por uno nuevo. Ya, aquí continuamos. Vemos acá la lavadora, ya la hemos echado para ver, y como vemos acá todo lo que salpicaba cuando lavaba, todo este óxido es por por lo que arriba tiene una fuga del retén o rodajes. Acá también se ve, se nota. Y ya cuando cae agua, el rodaje ya comienza a oxidarse. Y a veces también la transmisión se pone dura. Aquí tenemos también el que hace el acople para que cuando llegue 220 acá, levanta acá las uñas
y ahí cuando va comenzando a girar engroche. Para que engroche y para que comience a hacer el centrifugado. Y como vemos, es una transmisión Kraken para sacar, retirar y hacer el cambio. Hay que tratar de sacarle los pernos que todo lo están sujetando a la tina. Acá también tenemos la bomba de agua. Esta bomba de agua son fijas. En otras marcas viene como para poder limpiarlo. No, viene directo a la tina. Y no podemos darle su mantenimiento, solamente sacar la manguera y limpiarlo. Y sacar también acá, sacando la manguera, sacar acá y limpiarlo. Pero hay en otras lavadoras como la Mave, Samsung, llevan aparte, a un costado, llevan para hacerle su mantenimiento, porque a veces se quedan los cierres de la ropa, botones, y a veces eso atora, o monedas también, pero eso atora a la bomba de agua y ya comienza a malograr. Por eso siempre después de cada lavada siempre hay que limpiar ese como un filtro para que no obstruya la bomba, no lo fuerce y tampoco no llegue a malograr a la tarjeta, que la tarjeta manda la señal, manda los 220 para que funcione la bomba de agua. Como no lo activa, a veces te manda una señal también de alerta, pero en otras lavadoras no te mandan, entonces comienza a funcionar y como no está funcionando la bomba porque está obstruida, y entonces llega a malograr también la tarjeta. Por eso siempre es bueno limpiarlo todo. En este caso tiene que sacarse cada vez que no tiene fuerza ya al momento de centrifugar y botar el agua. Hay que sacarlo y hay que revisar, verificar cómo está, si está limpio, qué tal sus aspas. También sus aspas, a veces se mete un tornillo, un perno, algo, una moneda se atora y comienza a volarse todas las aspas y ya no tiene fuerza. Aunque siga llegando los 220, no tiene fuerza, y no tiene fuerza, no va a botar el agua. Basta va a tener que sacar el agua a mano, manualmente. Y uno se compra la lavadora para que lave automáticamente. Ya, vamos a retirarlo. Este debe ser un dado 10 o llave 10. Vamos a pasar a retirar. Primero, retirando la faja, hacemos de acá la faja o correa, dependiendo en qué país esté. Nosotros estamos en Perú y acá le llamamos faja a esa. Viendo el estado de la faja, todo ya, para retirarlo sin aflojar, porque si aflojamos se va a mover el punto y tenemos que no acomodarlo en el mismo punto para poder tener que esté templado, bien ajustado. Porque si tuviera desgaste, ya tuviera si tiene juego. Hay que también cambiar la faja o correa y también ver acá la polea cómo está. Acá de este lado lo palanqueamos o lo movemos para un costado, así, de este lado, así. O sea, ahorita está suelto, parece. Acá tenemos la posibilidad también de darle más tiempo de vida si es que tiene un poco de desgaste. Acá, como vemos, acá tiene un juego, o sea, moverlo, aflojarlo, moverlo para un costado
y templando bien la faja para que haga bien su funcionamiento. Igual para ponerlo, primero colocamos en la polea chica del motor y después en la transmisión. Esta es la transmisión. Lo ponemos en un lado y girando, suave se va a acomodar. Ahí está. Ya está. Igualito. Para retirar igual. Ponemos un costadito y ya está. El sonido es los rodajes o valeros que le dicen en otro país. Rodajes o valeros. Igual. Ya, entonces vemos todo acá cómo está oxidado, porque está pasando el agua y cuánto tiempo también lo han tenido así. El único problema que tenemos ahorita es la transmisión. Cambiar la transmisión, probarlo si ya no presenta más problemas, porque a veces cambiamos una cosa y se presentan otros problemas. Por eso hay que ver si solamente es eso. El motor se ve en buen estado, un poco oxidado por el agua que le está cayendo. Y también hay que revisar el sensor de peso que lleva acá el motor. Que lleva un sensor de peso que con el agua también se moja y ya llega a sulfatarse todo. Hay que revisar eso también. Por culpa de esto malogra varios componentes. Como el capacitor también se ha manchado. Ya. Pasamos a desarmar y veamos cómo está. Como vemos aquí hemos cortado algunos sunchos, cintillos para lo que están agarrando, para retirar los componentes que ahorita no nos van a ayudar. Retiramos todo el cableado primero al ramal, jalamos acá y acá presionamos para que se levante. Igual tiene para presionar al costado, jalamos. Hay que sacar con cuidado porque se rompe y ya no va a agarrar. Al momento de lavar se va a mover y se va a salir. Acá también de la bomba de agua, igualito sacarlo para que no. Acá también del capacitor, o sacarlo con todo el capacitor. De ahí, ¿qué más tenemos conectado? Retirar el motor que lleva pernos y están puestos en la base de la transmisión. Ahorita lo saco con la ayuda de una llave. Voy a hacer un pause para continuar haciéndolo porque no tengo acá posición, con una mano no me puedo ayudar. Y después vamos a continuar, voy a seguir grabando para que vean cómo lo hago. Tal vez puedan hacerlo ustedes. Una vez retirado el motor que estaba acá, a que no nos estorbe, después vamos a ver cómo está acá también está polveado. Vamos a hacer una limpieza del motor también. Vamos continuando. Por lo menos acá tengo una llave que me ayuda. Voy a sacar todo el ramal, para desconectar todo, para retirarlo. Este sí es antihorario, los pernos, o sea, para la izquierda, como la tuerca del tambor que es para la derecha, horario para aflojar. Este sí es. No tenemos racha, nada, estamos improvisando. Tenemos una llave
francesa más o menos para que nos ayude a retirar. Se nos demora más, pero tenemos que avanzar. Se lleva 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 compramos acá. Y lo de acá, la transmisión, este de acá, este es toda la base, su soporte. Y este está remachado, tenemos que cortarlo, volarlo con una broca para sacarlo. Voy a cortarlo para no hacerlo tan largo y poder avanzar, no se aburre. Voy sacando uno por uno y después vamos a continuar. Una vez retirado todos los pernos, hacemos acá a los costados, agarramos, balanceamos y sale. A veces está duro, a veces sale fácil. Si tienes suerte, sale fácil. Ya lo tenemos acá. Vemos cómo está. Ahora para sacar todo el eje del soporte tenemos que volar los remaches. Todos estos remaches que llevan son como 8, 4 a cada lado. 8. Y siempre cuando van a desarmar, procuren de grabar, tomar foto para que se acuerden cómo va, qué posición. Este va así. Este en acá, sí, más o menos guiándose. Este también tengo que retirarlo y para ver en qué estado está. Acá adentro, cómo está todo bien, o lo cambiamos por otro nuevo. Otro nuevo ya te viene con todo su base, todo. Solo tienes que poner la polea y su acople. Acá, como vemos, se escucha el rodaje y vamos a cambiar todo eso. Vamos a ver qué se puede hacer, si se puede dar solución. Ya, vamos a volarlo y esos remaches los reemplazaríamos con unos pernos pasantes con tuerca. Y acá continuamos con el desarmado de la transmisión, la cual hemos roto con una atornilladora y una broca de 3/8. Hemos roto el remache y hemos sacado la tuerca. Para sacar la tuerca teníamos que usar una llave Stilson y de este lado agarrar en donde están los dientes, y este sí es antihorario, o sea, para la izquierda sale la tuerca, se afloja la tuerca. De ahí sacar, de ahí también este con desarmador, palanquear para poder sacarlo. Después de un rato de estar palanqueando, sale su acople que va acá, que gire para el centrifugado, su resorte. Y ahora lo que he intentado era sacarlo, y era de acá, golpeando de acá, poniendo tacos de este lado y este lado, de los dos lados, y golpeándolo con una comba y poniendo una madera acá adelante para que no se malogre la punta. Logrando así sacar el eje. Después de tanto,
salió. Queríamos verlo, pero un momento se rompió este lado. Salió este eje que va acá, que hace el giro, y este de acá, esta es otra parte que sale rota de este lado. Ya queríamos ver si se puede encontrar solución, pero viéndolo bien, esta lavadora se oxida bien, se amarra bien con el rodaje. Con este código de rodaje se puede encontrar otro igual, de medida interna y externa, pero acá nunca va a sellar, aunque cambie de RT, nunca va a sellar acá, porque ya ha hecho pista, ranura. Como ustedes ven, a este material, a este le dicen poste, creo, otro lado. Este es el eje. Todo está bien, pero la parte de acá está oxidado. Acá también está carcomido. Este metal es de mala calidad porque se oxida así, siendo para una lavadora. Lo han hecho como para que solamente dure un cierto tiempo y después hagan cambio de repuesto o lavadora. Pero esto tiene solución, porque por ahora hemos visto que solamente es la transmisión y se puede comprar otro y cambiar. Mañana iré a comprar otro y vamos a intentar cambiar para que quede ok toda esa lavadora y no quede para que esté todo ok. Aquí vamos a continuar. Vamos a encontrar la paleta de la misma medida, pero no viene con sus rodillos. Estos rodillos vamos a tener que quitarlo de acá y pasarle para este lado. Primero a colocar la transmisión. Es esta. Tengo que comprar nuevo ya que el otro se había roto. Siempre es bueno comprar nuevo para que así dure más tiempo. Si tiene posibilidad de arreglarse, se puede arreglar, pero no tiene que tener mucho óxido ni desgaste. Puede cambiar los rodajes, este es crack igualito, tiene su muesca y acá tiene su parte de la crack. Acá estaba carcomido por el óxido y acá también estaba una ranura. Este igualito también se ajusta para la izquierda, antihorario. Este igualito, bien vencido más. Tiene que acoplarlo su acople y su polera. Acople y la polera. Suerte también. Hay que echarle grasa al acople, un poco de grasa, la grasa multiuso. Que vaya acá.
después la polea tiene su posición, desde que va acá engranado. Y para que engrane y centrifugue. Cada vez que lo acciona las uñas, llega a unir y la engrana para que gire. Y después igualito se suelta y solamente se mueve el agitador o paleta. En el momento que va a centrifugar, la palanca, las uñas lo enganchan ahí y que acople y para que haga el centrifugado. Vamos a ponerlo. Voy a tratar de limpiarlo todo. Colocamos este primero, pues este tiene su metedura. En su posición para que encaje. Tuerca, lo ajustamos. Agarramos con un extenso al otro lado para poder ajustar un poco más. A ver cómo quedó. Ahí abre. Mira, el funcionamiento es cuando no está acoplado, al momento que gira la polea, solo gira la parte de arriba. No sé si se dan cuenta. La parte de arriba más gira, pero ahora cuando está acoplado para el centrifugado, gira los dos al mismo tiempo. Gira los dos al mismo tiempo. Vamos a armarlo. La parte de acá, que quedan las uñas. Para colocarlo, primero ponemos la arandela de separación. Después el tambor. Ahí va la segunda arandela. Y recién la tuerca. La tuerca, que es antihorario para ajustar. Se
la pala izquierda se ajusta. Para este lado, para la izquierda, antihorario. Normalmente se dice antihorario, pero algunos para la izquierda, derecha. Para la izquierda. Hasta que ajuste. Aquí vamos a usar el Stilson que hemos adaptado para poder ajustarlo, porque si tenía todo completo el Stilson iba a estorbar. Ahí encaja mejor. Ahí ayuda de un martillo o una comba. Ajustamos, lo posicionamos bien para poder ajustarlo con fuerza. Ya está centrado, no se mueve. Hay que darle un poco más. Está. Ya no tiene juego. Ya. Ahora lo que sigue es parte de arriba. Es este. Vamos a ver. Este. En su posición. Ve. Ok, muy bien. Ahí tiene unas uñas. ¿Escucharon? Ahí entró todo. Todas las uñas. Por si acaso. Lo que sigue es la paleta. Como no tiene sus rodillos, hay que ponerle. Para colocar su rodillo hay que sacarle, y es de estrella o cruz. Pasamos a retirar. Este es antihorario, se afloja a la izquierda.
pasarlo los rodillos por otro lado. Este es su sujetador y este es el rodillo. Bueno, lo vamos a poner en el mismo lugar. Tiene una sola posición. Este va adelante y este atrás. Este también igual lo que la agarra tiene una sola posición. Tiene una ranura que va agarrando el eje y también tiene como una guía. Tipo U, que acá también tiene una ranura que encaja ahí. Y ahí encaja. Y con este desarmador tipo estrella, tipo cruz, ajustamos. Siguiente, son dos. Este, como es nuevo, no viene con sus hilos, por eso es un poco duro para colocar. Pero se puede normalmente, o con la tornillera también. Aunque con la tornillera a veces se puede robar también, como es plástico, el hilo se roba. Terminando de ajustar lo demás. Ahora colocar su posición. Esto es lo que pasa, que entra presión y para sacarlo es un poco difícil. Por eso uno cuando lo pone ya no lo puede sacar con la fuerza. Ya no suena como antes sonaba el rodaje todo. Ahí colocamos su perno que sujeta a la paleta o agitador. Ajustamos. Llave 11. Ya está, eso sería todo. Ahora pasar a mano lo demás para cerrarlo. Ahora pasamos a poner sus pernos o tornillos de 1/4. Acá hay uno, tenemos otro. Y también que sujeta al panel. Ahí es. Ahí está. Qué bonito. Acá igualito lo ajustamos.
todo. Vamos a comenzar a hacer la prueba de la lavadora nave, que vamos a cambiar la transmisión. Prendemos, ponemos así para hacer un lavado rápido de 20 minutos. Como vemos, ahorita como no hay mucho flujo de agua, está cayendo poco a poco. Ahí está el lavado en automático, temperatura fría, de secado. Vamos a poner al máximo también. Suciedad también al máximo. Y ahorita como el agua está cayendo popa por el corte de agua que ha habido. Vamos a esperar, vamos a poner pausa para ver cuando me llena cómo lavo. Aquí le hemos llenado porque no había agua, le hemos llenado con un balde y ya está lavando. Ya está comenzando su lavado, está haciendo bien su funcionamiento y quedó. Acá vamos a probar en el juego. Esta es la lavadora nueva, está lavando todo normal. Ahí está el lavado. El nivel de suciedad es fuerte, el nivel de agua al máximo, de secado, el máximo también. Está lavando. Después de haber lavado, ahora estamos pasando a la prueba del centrifugado. Está botando todo el agua. Estamos contando para rebosar el agua, siempre es bueno. Ya lo que no se puede, siempre. Ahora esperar. Ahí como vemos, ya está comenzando a girar después de haber botado todo el agua. Ya le hemos avanzado para estar esperando 10 minutos de video. Ya está terminando el centrifugado. Normal no golpea, normal cumple su ciclo, lavado, enjuague y ahora centrifugado. Ya terminó su proceso. Eso sería todo. Muchas gracias por todo. Comenten, compartan, suscríbanse, dale un like y a ver en qué les puedo ayudar ahí. Comenten ahí.
Muchas gracias. Vamos a comenzar a hacer la prueba de la lavadora nave, que vamos a cambiar la transmisión. Prendemos, ponemos así para hacer un lavado rápido de 20 minutos. Como vemos, ahorita como no hay mucho flujo de agua, está cayendo poco a poco. Ahí está el lavado en automático, temperatura fría, de secado. Vamos a poner al máximo también. Suciedad realmente al máximo. Ahorita como el agua está cayendo poco por el corte de agua que ha habido. Vamos a esperar, vamos a poner pausa para ver cuando me llena cómo lavo. Aquí le hemos llenado porque no había agua, le hemos llenado con un balde y ya está lavando. Ya está comenzando su lavado, está haciendo bien su funcionamiento. Y quedó. Ahora vamos a probar en el juego. Esta es la lavadora nueva. Está lavando todo normal. Está el lavado. La velocidad es fuerte. El nivel de agua al máximo. Que se cae. Y al máximo también. Está lavando. Después de haber lavado, ahora estamos pasando a la prueba del centrifugado. Está botando todo el agua. Estamos contando para reducir el agua, siempre es bueno. Ya lo que no se puede, siempre. Ahora esperar. Ahí como vemos, ya está comenzando a girar después de haber botado todo el agua. Ya le hemos avanzado para estar esperando 10 minutos de video. Ya está terminando el centrifugado. Normal no golpea, normal cumple su ciclo, lavado, enjuague y ahora centrifugado. Ya terminó su proceso. Eso sería todo. Muchas gracias por todo. Comenten, compartan, suscríbanse, dale un like. Ya ven que les puedo ayudar ahí. Comenten ahí. Muchas gracias.